Mashallah kabadadado. By 11 January 2026 ndidapeleka prophecy lokambaza dziko la America. Ndanena kuti ndidapanga pa post pa Facebook page panga, and I quote, "The Lord Jesus said to me, America is planning to strike Iran." Mchichewa nalemba kuti Ambuye Yesu anandionetsa America ikuombera dziko la Iran. Ndidapanga posti pa 11 January 2026. Shakuma kaladadabasiye. Okondedwa, Yesu ali pakati pathu, ndipo Ambuye Yesu akundigwiritsa ntchito masiku otsirizano, ndipo wandipanga kuti ndikhale chotengera masiku otsirizano. Amene amadziwa zakutsogolo ndi Yesu yekha, kulibe munthu winaye. Andi pamene ndikunena pano lero ndikulankhula lino, lero date ndi pa 28 February 2026. Mutsegule nkhani, kamupita ku YouTube, kamupita ku Facebook, mupeza nkhani zili mbwe, breaking news, kuti America ndi Israeli yapanga attack dziko la Iran. Kutsimikizira chimene Ambuye akandionetsa chija, Yesu ndi Ambuye ndipo akubwera msanga. Lapani nonse amene simunatembenuke mtima, munditsatire mawu ya munena kuti zikomo Yesu, ndakhulupirira kuti ndinu Ambuye mukugwiritsa ntchito atumiki anu. Ndili pano, mundikhululukire, ndipangeni ine kukhala mwana wanu, ndikhalenso mmodzi amene mudzindigwiritsa ntchito masiku otsirizano. Amen. Ambuye akudalitseni kwambiri. Shalom.